Antique. Antiquité biblique. La fille de Jephthé. Poème. Et de là vient la coutume qui s'est toujours observée depuis en Israël, que toutes les filles d'Israël s'assemblent une fois l'année pour pleurer la fille de Jephthé de Galaad pendant 4 jours. Juges, chapitre 11, versets 39 et 40. Voilà ce qu'ont chanté les filles d'Israël, et leurs pleurs ont coulé sur l'herbe du Carmel. Jephthé de Galaad a ravagé 3 villes. Abel, la flamme à lui sur tes vignes fertiles. Aroër, sous la cendre, éteignit tes chansons. Et Ménite s'est assise en pleurant ses moissons. Tous les guerriers d'Amon sont détruits et leurs terres. Du Seigneur notre Dieu reste la tributaire. Israël est vainqueur et par ses cris perçants reconnaît du Très-Haut les secours tout-puissants. À l'hymne universel que le désert répète, se mêle en longs éclats le son de la trompette. Et l'armée, en marchant vers les tours de Maspha, leur raconte de loin que Jephthé triompha. Le peuple tout entier tressaille de la fête. Mais le sombre vainqueur marche en baissant la tête, sourd à ce bruit de gloire et seul, silencieux. Tout à coup il s'arrête, il a fermé ses yeux. Il a fermé ses yeux, car au loin de la ville, les vierges en chantant d'un pas lent et tranquille, venaient, il entrevoit le cœur religieux. C'est pourquoi, plein de crainte, il a fermé ses yeux. Il entend le concert qui s'approche et l'honore, la harpe harmonieuse et le tambour sonore, et la lyre aux 10 voix et le kinnor léger, et les sons argentins d'une ébèle étranger. Puis de plus près les chants, leurs paroles pieuses, et les pas mesurés en des danses joyeuses, et par des bruits flatteurs, les mains frappant les mains, et de rameaux fleuris parfumant les chemins. Ses genoux ont tremblé sous le poids de ses armes, sa paupière s'entr'ouvre à ses premières larmes. C'est que parmi les voix, le Père a reconnu la voix la plus aimée à ce chant ingénu. Ô Vierge d'Israël, ma couronne s'apprête, la première apparaît, les cheveux de sa tête. C'est mon Père et jamais un autre enfant que moi n'augmenta la famille heureuse sous sa loi. Et ses bras à Jephthé donnés avec tendresse, suspendant à son col leurs pieuses caresses. Mon père, embrassez-moi, d'où naissent vos retards? Je ne vois pas vos pleurs et non pas vos regards. Je n'ai point oublié l'encens du sacrifice. J'offrais pour vous hier la naissante génisse. Qui peut vous affliger? Le Seigneur n'a-t-il pas renversé les cités au seul bruit de vos pas? C'est vous, hélas, c'est vous, ma fille bien-aimée, dit le père en rouvrant sa paupière enflammée. Faut-il que ce soit vous, ô douleur des douleurs, que vos embrassements feront couler de pleurs? Seigneur, vous êtes bien le Dieu de la vengeance. En échange du crime, il vous faut l'innocence. C'est la vapeur du sang qui plaît au Dieu jaloux. Je lui dois une hostie. Ô ma fille, et c'est vous. Moi, dit-elle, et ses yeux se remplirent de larmes. Elle était jeune et belle, et la vie a des charmes. Puis elle répondit, oh, si votre serment dispose de mes jours, permettez seulement qu'en menant avec moi les vierges mes compagnes, j'aille 2 mois entiers sur le haut des montagnes, pour la dernière fois, errante en liberté, pleurer sur ma jeunesse et ma virginité. Car je n'aurai jamais, de mes mains orgueilleuses, purifié mon fils sous les eaux merveilleuses. Vous n'aurez pas béni sa venue et mes pleurs, et mes chants n'auront pas endormi ses douleurs. Et le jour de ma mort, nulle vierge jalouse ne viendra demander de qui je fus l'épouse. Quel guerrier prend pour moi le cilice et le deuil, et seul vous pleurerez autour de mon cercueil. Après ces mots, l'armée assise tout entière pleurait et sur son front répandait la poussière. Jephthé sous un manteau tenait ses pleurs voilés, mais parmi les sanglots on entendit aller. Elle inclina la tête et partit, ses compagnes, comme nous la pleurons, pleurer sur les montagnes. Puis elle vint s'offrir au couteau paternel. Voilà ce qu'ont chanté les filles d'Israël. Écrit en 1820. La femme adultère. Poème. L'adultère attend le soir et se dit « Aucun œil ne me verra »
et il se cache le visage, car la lumière est pour lui comme la mort. Job, chapitre 24, versets 15 à 17. 1. Mon lit est parfumé d'aloès et de myrrhe, l'odorant de cinnamome et le nard de palmyre. Ont chez moi de l'Égypte embaumé les tapis. J'ai placé sur mon front et l'or et le lapis. Venez, mon bien-aimé, m'enivrer de délices, jusqu'à l'heure où le jour appelle au sacrifice. Aujourd'hui que l'époux n'est plus dans la cité, au nocturne bonheur, soyez donc invités. Il est allé bien loin, c'est ainsi, dans l'ombre, sur les toits aplanis et sous l'oranger sombre, qu'une femme parlait, et son bras abaissé montrait la porte étroite à l'amant empressé. Il a franchi le seuil où le cèdre s'entr'ouvre, et qu'un verrou secret rapidement recouvre. Puis ces mots ont frappé le cyprès des lambris. Voilà ces yeux si purs dont mes yeux sont épris. Votre front est semblable aux lys de la vallée. De vos lèvres toujours la rose est exhalée. Que votre voix est douce, et douce vos amours. Oh, quittez ces colliers et ces brillants atours. Non, ma main veut tarir cette humide rosée que l'air sur vos cheveux a longtemps déposé. C'est pour moi que ce front s'est glacé sous la nuit. Mais ce cœur est brûlant, et l'amour l'a conduit. Me voici devant vous, ô belle entre les belles. Qu'importent les dangers, que sont les nuits cruelles. Quand du palmier d'amour le fruit va se cueillir, quand sous mes doigts tremblants je le sens tressaillir. Mais d'où vient ce cri, puis ces pas sur la pierre? C'est un des fils d'Aaron qui sonne la prière. Et quoi vous pâlissez? Que le feu du baiser consume nos amours, qu'il peut seul apaiser. Qu'il vienne remplacer cette crainte farouche et fermer au refus la pourpre de ta bouche. On n'entendit plus rien, et les feux abrégés dans les lampes d'airain moururent négligés. 2. Quand le soleil levant embrassa la campagne et les verts oliviers de la sainte montagne, à cette heure paisible où les chameaux poudreux apportent du désert leur tribut aux Hébreux. Tandis que de sa tente ouvrant la blanche toile, le pasteur qui, de l'aube, a vu pâlir l'étoile, appelle sa famille au lever solennel et salue en ses chants le jour et l'éternel. Le séducteur, content du succès de son crime, fuit l'ennui des plaisirs et sa jeune victime. Seule elle reste assise et son front sans couleur, du remords qui s'approche a déjà la pâleur. Elle veut retenir cette nuit, sa complice, et la première aurore et son premier supplice. Elle vit tout ensemble, et la faute et le lieu s'étonna d'elle-même et douta de son Dieu. Elle joignit les mains, immobile et muette, ses yeux toujours fixés sur la porte secrète, et semblable à la mort, seulement quelques pleurs montraient encore sa vie en montrant ses douleurs. Tel Sodome a vu cette femme imprudente, frappée au jour où Dieu versa la pluie ardente, et brûlant d'un seul feu de peuples détestés, éteignit leur palais dans des flots empestés. Elle voulut, bravant la céleste défense, voir une fois encore les dieux de son enfance, ou peut-être écoutant un cœur ambitieux, surprendre d'un regard le grand secret des cieux. Mais son pied tout à coup, à la fuite inhabile, se fixe, elle pâlit sous un sel immobile. Et le juste vieillard, en marchant vers Ségor, n'entendit plus ses pas qu'il écoutait encore. Tel est le front glacé de la juive infidèle, mais quel est cet enfant qui paraît auprès d'elle? Il voit des pleurs, il pleure, et d'un geste incertain, demande, comme hier, le baiser du matin. Sur ses pieds chancelants, il s'avance et, timide, de sa mère ose enfin presser la joue humide. Qu'un baiser serait doux, elle veut l'essayer, mais l'époux dans le fils la revient effrayée. Devant ce lit, ces murs, ces voûtes sacrées, du secret conjugal encore pénétré, où vient de retentir un amour criminel, hélas, elle rougit de l'amour maternel, et tremble de poser dans cette chambre austère, sur une bouche pure, une lèvre adultère. Elle voulut parler, mais les sons de sa voix, sourds et demi-formés, moururent à la fois. Et sa parole éteinte et vaine fut suivie d'un soupir qui sembla le dernier de sa vie. Elle repousse alors son enfant étonné, tant la honte a rempli son cœur désordonné.
Elle entr'ouvre le seuil, mais la tombe abattue, telle que de sa base une blanche statue. 3. Ce jour-là, des remparts, on voyait revenir un voyageur parti dans la ville de Tyr. Sa suite et ses chevaux montraient son opulence, guidés nonchalamment par le fer d'une lance. Fléchissaient sous leur poids et l'onagre rayé, et l'indolent chameau par son guide effrayé. Et 12 serviteurs, suivant l'étroite voie, courbaient leurs fronts brûlés sous la pourpre et la soie. Et le maître disait, maintenant Séphora cherche dans l'horizon si l'époux reviendra. Elle pleure, elle dit, il est bien loin encore. Des feux du jour pourtant, le désert se colore. Et du côté de Tyr, je ne l'aperçois pas, mais elle va courir au devant de mes pas. Et je dirai, tenez, livrez-vous à la joie. Ces présents sont pour vous, et la pourpre, et la soie, et les moelleux tapis, et l'ambre précieux, et l'acier des miroirs que souhaitaient vos yeux. Voilà ce qu'il disait, et de Sion la sainte traversait à grands pas la tortueuse enceinte. 4. Tout Judas, cependant, au fait introduit, vers le temple en courant, se pressait à grand bruit. Les vieillards, les enfants, les femmes affligées, dans les longs repentirs et les larmes plongées, et celles que frappait un mal secret et lent, et l'aveugle au long cri, et le boiteux tremblant, et le lépreux impur, le dégoût de la terre, tous de leurs mots guéris racontant le mystère. Aux pieds de leur sauveur, l'adoré prosterné, lui né dans les douleurs, roi des infortunés, d'une féconde main prodiguait des miracles, et de sa voix sortait une source d'oracles. De la vie avec l'homme, il partageait l'ennui, venait trouver le pauvre et s'égaler à lui. Quelques hommes formés à sa divine école, nés simples et grossiers, mais forts de sa parole, le suivaient lentement et son front sérieux portait les feux divins en bandeaux glorieux. Par ses cheveux épars, une femme entraînée qu'entoure avec clameur la foule déchaînée, parée, ses yeux brûlants au ciel sont dirigés, ses yeux, car de longs fers, ses bras nus sont chargés. Devant le Fils de l'homme, on l'amène en tumulte, puis provoquant l'erreur et méditant l'insulte, les scribes assemblés s'avancent et l'un d'eux, « Maître, dit-il, jugez de ce péché hideux. Cette femme adultère est coupable et surprise. Que doit faire Israël de la loi de Moïse ?» Et l'épouse infidèle attendait, et ses yeux semblaient chercher encore quelque autre dans ces lieux. Et, la pierre à la main, la foule sanguinaire s'appelait, la montrer, c'est la femme adultère. Lapidez-la, déjà, le séducteur est mort, et la femme pleura. Mais le juge d'abord. Qu'un homme d'entre vous, dit-il, jette une pierre, s'il se croit sans péché, qu'il jette la première. Il dit, et s'écartant, des mobiles hébreux, apaisés par ces mots, et déjà moins nombreux, son doigt mystérieux sur la reine légère, écrivait une langue aux hommes étrangères, en caractères saints dans le ciel retracé. Quand il se releva, tous s'étaient dispersés. Écrit en 1819. Le bain, fragment d'un poème de Suzanne. C'était près d'une source à l'onde pure et sombre, le large sycomore y répandait son ombre. Là, Suzanne, cachée aux cieux déjà brûlants, suspend sa rêverie et ses pas indolents. Sur une jeune enfant que son amour protège, s'appuie et sa voix douce appelle le cortège. Les filles de Juda, de Gad et de Ruben, qui doivent la servir et la descendre au bain. Et toutes à l'envie, rivales attentives, détachent sa parure entre leurs mains actives. L'une ôte la tiare où brille le saphir, dans l'éclat arrondi de l'or poli d'Ophir. Aux cheveux parfumés dérobent leurs longs voiles, et la gaze brodée en tremblantes étoiles. La perle sur son front enlacée en bandeau, ou tremblante à l'oreille en mobile fardeau. Les colliers de rubis et, par des bandelettes, l'ambre au cou suspendu dans l'or des cassolettes. L'autre fait succéder les tapis préparés aux cothurnes étroits dont ses pieds sont parés.
Épuisant l'eau du bain, d'avance elle en arrose. Leurs doigts sont empreints de santal et de rose. Puis, tandis que Suzanne enlève lentement les anneaux de ses mains, son plus cher ornement, libre des nœuds dorés dont sa poitrine est ceinte, dégagé des lacets le manteau d'hyacinthe, et le lin pur et blanc comme la fleur de lys, jusqu'à ses chastes pieds laisse couler leurs plis. Qu'elle fut belle alors, une rougeur errante anima de son front la blancheur transparente, car sous l'arbre où du jour vient s'éteindre l'ardeur, un œil accoutumé blesse encore sa pudeur. Mais soutenue enfin par une esclave noire, dans un cristal liquide, on croirait que l'ivoire se plonge quand son corps, sous l'eau même éclairée, du ruisseau pur et frais, touche le fond doré. Écrit en 1821. Antiquité homérique à Monsieur Soumet, auteur de Clytemnestre et de Saol. Le somnambule. Poème. Voyez en esprit ses blessures. L'esprit, quand on dort, a des yeux, et quand on veille, il est aveugle. Échille. Déjà, mon jeune époux, quoi, l'aube paraît-elle? Non, la lumière au fond de l'albâtre étincelle, blanche et pure, et suspend son jour mystérieux. La nuit règne profonde et noire dans les cieux. Vois la clepsydre encore n'a pas versé 3 heures. Dors près de ta Néra, sous nos chastes demeures. Viens, dors près de mon sein. Mais lui, furtif et lent, descend du lit d'ivoire et dort étincelant. Il va, d'un pied prudent, chercher la lampe errante, dont il garde les feux dans sa main transparente. Son corps blanc et sans voile, il marche pas à pas, l'œil ouvert, immobile, et murmurant tout bas. Je la vois, la parjure, interrompez vos fêtes, ô mânes, un autel, des cyprès sur vos têtes. Ouvrez, ouvrez la tombe, allons qui descendra, cependant à genoux et tremblante Néra. Ses blonds cheveux épars se traînent. Arrête, écoute, arrête, ami, les dieux te poursuivent sans doute. Au nom de la pitié, tourne tes yeux sur moi. Vois, c'est moi, ton épouse en larmes devant toi. Mais tu fuis, par tes cris, ma voix est étouffée. Phébé, pardonne-lui, Morphée. J'irai, je frapperai, le glaive est dans ma main. Tous les deux, Polion, c'est un jeune Romain. Il ne résiste pas, Dieu qu'il est faible encore. D'un blond duvet sa joue à peine se décore. L'amour a couronné ce luxe éblouissant. Écarté ce manteau, je ne vois pas le sang. Mais elle, ô mon amant, compagnon de ma vie, des foyers maternels, si ton char m'a ravie, tremblantes mes complices, et si nos vœux sacrés ont fait luire à l'hymen des feux prématurés. Par cette saint amour nouvellement juré, par l'antique Vesta, par l'immortel Ré, dont j'embrasse l'autel, jamais nulle autre ardeur de mes pieux serments n'altérera la candeur. Non, jamais Pénélope, à l'aiguille pudique, plus chaste n'a vécu sous la foi domestique. Polion, quel est-il? Je tiens tes longs cheveux, je dédaigne tes pleurs et tes tardifs aveux. Corinne, tu mourras, ce n'est pas moi, ma mère, il ne m'a point aimée. Oh, ta sainte colère a comme un dieu vengeur poursuivi nos amours. Que n'ai-je cru ma mère et ses prudents discours? Je ne détourne plus ta sacrilège épée. Tiens, frappe, j'ai vécu, puisque tu m'as trompée. Ah, cruel, mon sang coule, ah, je revois mes adieux. Puisses-tu ne jamais t'éveiller, juste Dieu. Écrit en 1819. La Dryade, idylle dans le goût de Théocrite. Honorons d'abord la terre, qui la première entre les dieux rendit ici les oracles. J'adore aussi les nymphes. Échille. Vois-tu ce vieux tronc d'arbre aux immenses racines? Jadis il s'anima de paroles divines, mais par les noirs hivers le chêne fut vaincu, et la Dryade aussi, comme l'arbre a vécu. Car tu le sais, berger, ces déesses fragiles, envieuses des jeux et des danses agiles, sous l'écorce d'un bois où les fixa le sort, reçoivent avec lui la naissance et la mort. Celle dont la présence enflamma ses bocages répondait aux pasteurs du sein des verts feuillages, et par des bruits secrets, mélodieux et sourds, donnait le prix du chant ou jugeait les amours.
Bâtille aux blonds cheveux, Ménalque aux noires tresses. Un jour lui raconter leur rivale tendresse. L'un parait son front blanc de myrrhe et de lotus, l'autre ses cheveux bruns de pampre revêtus, offrait à la dryade une coupe d'argile. Et les roseaux chantants, enchaînés par Bâtille, ainsi que le dieu Pan l'enseignait aux mortels, s'agitaient suspendus aux verdoyants autels. J'entendis leurs prières et de leur simple histoire, les muses et le temps m'ont laissé la mémoire. Ménalque. Ô déesse propice, écoute, écoute-moi. Les faunes et les sylvains dansent autour de toi. Quand Bacchus a reçu leur bruyant sacrifice, ombrage mes amours. Ô déesse propice. Bâtille. Dryade du vieux chêne, écoute mes aveux. Les vierges le matin dénouant leurs cheveux. Quand du brûlant amour la saison est prochaine, t'adore, je t'adore, ô dryade du chêne. Ménalque. Que l'hiver protecteur, père des longs festins, entoure de ses dons tes champêtres destins. Et qu'en écharpe d'or, la vigne tortueuse serpente autour de toi, fraîche et voluptueuse. Bâtille. Que Vénus te protège et t'épargne ces maux, qu'elle anime au printemps tes superbes rameaux. Et si de quelque amour, pour nous mystérieuse, le charme te liait à quelque jeune lieuse, que ses bras délicats et ses feuillages verts à tes bras amoureux se mêlent dans les airs. Ménalque. Ida, j'adore Ida, la légère bacchante, ses cheveux noirs mêlés de grappes et d'acanthes, sur le tigre attaché par une griffe d'or, roule abandonné, sa bouche rit encore. En chantant évohé, sa démarche chancelle, ses pieds nus, ses genoux que la robe décèle. Ses lances et son œil de feu étincelant brillent comme Phébus sous les cygnes brûlants. Bâtille. C'est toi que je préfère, ô toi, Vierge nouvelle, que l'heure du matin à nos désirs révèle. Quand la lune au front pur, reine des nuits d'été, verse au gazon bleuâtre un regard argenté. Elle est moins belle encore que ta paupière blonde, qu'un rayon chaste et doux sous son long voile inonde. Ménalque. Si le fier léopard que les jeunes sylvains attachent rugissant au char du dieu des vins, voilà mener au loin l'inquiète tigresse que les faunes troublées par la joyeuse ivresse n'ont pas su dérober à ses regards brûlants. Il s'arrête, il s'agite, et de ses cris roulants, les bois sont ébranlés de sa gueule béante, l'écume coule à flot sur une langue ardente. Furieux, il bondit, il brise ses liens, et le collier d'ivoire et les joues phrygiens. Il part, et, dans les champs qu'écrasent ses caresses, prodigue à ses amours de fougueuse tendresse. Ainsi, quand tu descends des cimes de nos bois, Ida, lorsque j'entends ta voix, ta jeune voix, annoncer par des chants la fête bacchanale, je laisse les troupeaux, la bêche matinale, et la vigne et la gerbe où mes jours sont liés. Je pars, je cours, je tombe, et je brûle à tes pieds. Bâtille. Quand la vive hirondelle est enfin réveillée, elle sort de l'étang encore toute mouillée, et se montrant au jour avec un cri joyeux, au charme d'un beau ciel, craintive ouvre les yeux. Puis sur le pâle saule, avec lenteur voltige, interroge avec soin le bouton et la tige, et sûre du printemps alors et de l'amour, par des cris triomphants célèbre leur retour. Elle chante sa joie aux rochers, aux campagnes, et du fond des roseaux, excitant ses compagnes. Venez, dit-elle, allons, paraissez, il est temps, car voici la chaleur et voici le printemps. Ainsi quand je te vois, ô modeste bergère, foulée de tes pieds nus, la riante fougère, j'appelle autour de moi les pâtres nonchalants, à quitter le gazon, selon mes vœux trop lents. Et crie en te suivant, dans ta course rebelle, venez, oh, venez voir, comme Glycère est belle. Ménalque. Un jour, jour de Bacchus, loin des jeux égarés, seule je la surpris au fond du bois sacré. Le soleil et les vents, dans ses bocages sombres, des feuilles sur ses traits faisaient flotter les ombres. Lascive, elle dormait sur le thyrse brisé.
Une molle sueur sur son front épuisé, brillait comme la perle en gouttes transparentes, et ses mains autour d'elle et sous le lin errante, touchant la coupe vide et son sein tour à tour, redemandaient encore et Bacchus et l'amour. Bâtir. Je vous adjure ici, nymphe de la Sicile, dont les doigts sous des fleurs guident l'onde docile. Vous reçûtes ces dons alors que sous nos bois, rougissante, elle vint pour la première fois. Ses bras blancs soutenaient sur sa tête inclinée l'amphore, œuvre divine aux fêtes destinées, qu'emplit la molle poire et le raisin doré, et la pêche au duvet de pourpre coloré. Des pasteurs empressés, l'attention jalouse, l'entouraient, murmurant le nom sacré d'épouse. Mais en vain, nul regard ne flatta leur ardeur. Elle fut toute au Dieu et toute à la pudeur. Ici je vis rouler la coupe aux flancs d'argile, le chêne ému tremblait, la flûte de Bathille. Brilla d'un feu divin, la dryade un moment, joyeuse fit entendre un long frémissement. Doux comme les échos dont la voix incertaine murmure la chanson d'une flûte lointaine. Écrit en 1815. A. Pichald, auteur de Léonidas et de Guillaume Tell. Simeta, élégie. Navire au large flanc de guirlandes ornées, ô dieu d'ivoire, ô mât de roses couronnées. Ô Kéole, du moins, sois facile à tes voiles, montrez vos feux amis, fraternelles étoiles. Jusqu'au port de Lesbos, guidez le nautonnier, et de mes vœux pour elle, exaucez le dernier. Je vais mourir, hélas, Simeta s'est fiée. Au flot profond, l'Attique est par elle oubliée. Insensée, elle fuit nos bords mélodieux, et les bois odorants, berceaux des demi-dieux, et les chœurs cadencés dans les molles prairies, et sous les marbres frais, les saintes théories. Nous ne la verrons plus au pied du Parthénon, invoquer Athénée en répétant son nom, et d'une main timide à nos rites fidèles, ses longs cheveux dorés, couronnés d'asphodèles. Consacrés ou le voile, ou le vase d'argent, ou la pourpre attachée au fuseau diligent. Ô Vierge de Lesbos, que ton île abhorrée s'engloutisse dans l'onde à jamais ignorée, avant que ton navire ait pu toucher ses bords. Qu'y vas-tu faire, hélas, quel palais, quel trésor te vaudront notre amour, Vierge, qu'y vas-tu faire? N'es-tu pas lesbienne, à Lesbos étrangère? Athènes a vu longtemps s'accroître ta beauté, et depuis que 3 fois t'éclaira son été, ton front s'est élevé jusqu'au front de ta mère. Ici, loin des chagrins de ton enfance amère, les muses t'ont souri, les doux chants de ta voix sont nés athéniens. C'est ici, sous nos bois, que l'amour t'enseigna le joug que tu m'imposes. Pour toi, mon seuil joyeux s'est revêtu de rose. Tu pars, et cependant m'as-tu toujours haï, Simeta? Non, ton cœur quelquefois s'est trahi. Car lorsqu'un mot flatteur a bordé ton oreille, la pudeur souriait sur ta lèvre vermeille. Je l'ai vu, ton sourire aussi beau que le jour, et l'heure du sourire et l'heure de l'amour. Mais le flot sur le flot, en mugissant, s'élève, et voile à ma douleur le vaisseau qui t'enlève. C'en est fait, et mes pieds déjà sont chez les morts. Va, que Vénus du moins t'épargne le remords. Lis un nouvel hymen, va, pour moi je succombe. Un jour d'un pied ingrat, tu fouleras ma tombe. Si le destin vengeur te ramène en ces lieux, ornés du monument de tes cruels adieux. Dans le port du Pirée, un jour fut entendue cette plainte innocente et pourtant perdue, car la Vierge enfantine, auprès des matelots, admirait et la rame et l'écume des flots. Puis, sur la haute poupe, accourut et couché, saluait dans la mer son visage penché, et lui jetait des fleurs et des rameaux flottants, et riait de leur chute, et les suivait longtemps. Puis tout à coup rêveuse, écoutait le zéphyr, qui d'une aile invisible avait ému sa lyre. Écrit en 1815. Le bain d'une dame romaine. Une esclave d'Égypte, au teint luisant et noir, lui présente à genoux l'acier pur du miroir.
Pour nouer ses cheveux, une vierge de Grèce, dans le compas d'Isis, unit leurs doubles tresses. Sa tunique est livrée aux femmes de Millé, et ses pieds sont lavés dans un vase de lait, dans l'ovale d'un marbre, aux veines purpurines. L'eau rose la reçoit, puis les filles latines, sur ses bras indolents, versant de doux parfums, voile d'un jour trop vif les rayons importuns. Et sous les plis épais de la robe onctueuse, la lumière descend, molle et voluptueuse. Quelques-unes brisant des couronnes de fleurs, d'une hâtive main dispersent leurs couleurs, et, les jetant en pluie aux eaux de la fontaine, de débris embaumés couvrent leur souveraine. Qui, de ses doigts distraits touchant la lyre d'or, pense aux jeunes consuls et rêveuse s'endort. Le 20 mai 1817.